Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуаз аиԥыларақәа рҿы ишьҭыхын 10 шықәса ирыҵаркуа ахҭысқәеи ҳаамҭазы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәеи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура амҩаԥысшьеи ирызкыз азҵаарақәа. Иара убас ирылацәажәан ашәарҭадара азҵаареи Женеватәи аиҿцәажәарақәа аԥхьаҟатәи рԥеиԥши. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа иазхарҵарц азы иҟоу алшарақәагьы рзааҭгылеит еиԥыларақәа рҿы. Уверен, что время работает на широкое международное признание Абхазии и Южной Осетии. Чем больше этого времени проходит, тем больше становится очевидным для всех, даже для недоброжелателей и ваших стран, и Российской Федерации, что это было следствием суверенного выбора соответствующих народов, никоим образом не навязанного извне. Россия, еще раз повторю, всеми возможными способами содействует той работе, которая ведется правительствами, министерствами иностранных дел Абхазии и Южной Осетии. Я знаю, что эта работа обширна, есть достаточно много контактов, в том числе в тех странах, которые пока внешне никак себя не проявляют. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҿы апроблемақәа ыҟоума ҳәа Константин Косачев ирҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо иара иазгәеиҭеит, аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ауадаҩрақәа ыҟамызҭгьы, уи шаҳаҭра шаулоз Урыстәыла Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зинла еиҟароу ҳәынҭқаррақәаны ишырзымныҟәо. Убри аҟынтә ҳаизыҟазаашьақәа рҿы уадаҩрақәак ыҟазаргьы, ҳара еснагь ҳазыхиоуп урҭ рылацәажәареи аганқәа зегьы рзы феиданы рыӡбареи ҳәа азгәеиҭеит иара. Аҳәынҭқарратә Дума ахыхьчаразы аилак ахантәаҩы аинрал Владимир Шаманов 2008 шықәса рзы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа раан ҳтәылаҿы иҟаз Урыстәылатәи ар ргәыԥ командаҟаҵаҩыс даман. Аиԥылараҿы иара дазааҭгылеит усҟан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ишьақәгылан иҟаз аҭагылазаашьа атәы. Примерно за 4 месяца до событий, накануне учения «Кавказ-2008», мне и одному генералу была поставлена конфиденциальная секретная задача побывать с миссией оценки обстановки в Южной Осетии и Абхазии. В течение 4 суток мы проехали, посмотрели, и тогда уже было понятно, что ситуация четко идет в сторону не только нагнетания обстановки, но и видно было, что предпринятые шаги, особенно на осетинском направлении, они напрямую ведут к вооруженному конфликту. Владимир Шаманов иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы аҩ-республикак рҿы инхо ауааԥсыра ашәарҭадара шырзаԥҵо, Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни ишыҟоу Урыстәылатәи арратә базақәа. Ирацәан ажурналистцәа Владимир Шаманови, Константин Затулини, Константин Косачеви реиԥыларақәа рҿы излацәажәоз атемақәа. Урҭ зегьы азҿлымҳара ду змаз ракәын. Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Россия сегодня» еиҿнакааз апресс-тур Аԥснынтәи иалахәын ажурналистцәа фҩык: Руслан Ҳашыг, Рада Аргәынԥҳа, Иулиа Соловиова, Витали Шариа, Манана Гәыргәлиаԥҳаи Ибрагим Чкадуеи. Иааизакны иуҳәозар, 10 шықәса ахьыԥшымра азхаҵара иалагӡаны иҳалҳаршаз, ари иаатыз алшарақәа, ҳархарҭақәа зегьы рҟны, аҳәынҭқаррабжьаратә еизыҟазаашьаҿы ҳхы ишаҳархәо, ибзианы иахьынӡаҳархәаз, иҳагу, иҳабзоу аныҳәа ари акәашара ашәаҳәара напеинҟьара мацара акәӡам, ари инарҵауланы иҭҵаатәуп. Иманшәаланы иҿио ахырхарҭақәа, аԥынгылара змоу, изхылҿиааз уи. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирылацәажәеит ажурналистцәеи ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла аусқәа рзы Аҳәынҭқарратә Дума ахеилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулини реиԥылараҿы. Ҳҳәынҭқарраҿы ибзианы ирдыруа аполитик дазааҭгылеит Аԥсны аекономика аинвестициақәа ралагалара азҵаатәы, иара убас атуристтә усхк ахырхарҭа, адинхаҵара уҳәа акыр зҵазкуа азҵаатәқәа жәпакы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аҭагылазаашьа ҿыцқәа аԥырҵоит аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәаразы ҳәа азгәарҭеит Аԥснынтәи апресс-тур иалахәыз ажурналистцәа. Ҳәарада, аинтерес аҵан абас ҳаиԥыларақәа рҿы абарҭ ауаԥсцәеи ҳареи иаҳа аинтерес иҳамоу иарбан темақәоу, иарбан зҵаарақәоу. Ус анализ ҟауҵозар, ҳаидызкыло, ҳаидызҳәало хымԥада даара ирацәоуп. Аха иҟоуп темақәак даараӡа, нас, ҳахьеиԥшым. Раԥхьаӡа иргыланы дара зҵаара лассы-лассы ицәырыргон абри Аахыҵ Уаԥстәыла, Урыстәыла адлара азыҳәаны абри азҵаара ирласӡаны иӡбхома абри Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи. Убысҟан ҳара, дара азҵаара зырҭозгьы ҳаргьы инацшьны иазгәаҳҭеит, ҳара ҳполитикатә повестка ҳәа изҿу уи азҵаара шықәгылам. Аԥсуаа наунагӡа ушьҭа 25 шықәса ҵуеит, илырхыз амҩа хьыԥшымра мҩоуп, убри азыҳәаны, ҳа ҳзыҳәаны зегь реиҳа ихадароу, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылароуп. Убра акызаҵәык ауп, нас, ҳара ҳахьеиқәымшәоз. Апресс-тур аҳәаақәа ирҭагӡаны ажурналистцәа ирзаԥҵан алшара жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Россия сегодня» иаҭаан аусушьа шеиҿкаау абаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.